Ríkisendurskoðandi segir að fjármálaráðuneytið hafi ekki brugðist við ábendingum embættisins Íslandsbanka söluna og að stjórnendur bankasýslunar hafi ekki dregið neinn lærdóm af því sem fór úrskeiðis. Hamas-samtökin hafa sagst bera ábyrgð á árás á verslunarhverfi í Tel Aviv í dag þar sem 7 særðust. Árásir Ísraelshers í Jenin á Vesturbakkanum héldu áfram í dag annan daginn í röð. Persónuvernd hefur sagt að Creditinfo tæpar 38 milljónir króna fyrir að setja fólk á vanskilaskrá fyrir smálánaskuldir. Brot fyrirtækisins bitna á viðkvæmum hópum og afleiðingarnar eru alvarlegar, segir forstjóri Persónuverndar. Tugir ferðamanna áttu fótum sínum fjörað launa þegar rúta varð alelda á Þingvallavegi í dag. Engan sakaði en rútan gjör ónýtt. Fólk sem áður bjó á tjaldsvæðin í Laugardal í Reykjavík hefst nú við á iðnaðarplani við Sævarhöfða. Borgarfulltrúar segja þá lausn aðeins til bráðabirgða. Komið sæl. Ríkisendurskoðun segir að Bankasýsla ríkisins hafi fyrir sitt leiti engan lærdóm dregið af skýrslu embættisins sölu á hlut ríkisins í Íslandsbanka. Þá hafi fjármála og efnahagsráðuneytið ekki heldur brugðist við í samræmi við ábendingar í skýrslunni. Fram kemur í skýrslu ríkisendurskoðunar frá því í fyrra að ýmislegt hefði mátt betur fara við sölu á hlut ríkisins í Íslandsbanka. Ríkisendurskoðun kom með ýmsar ábendingar til úrbóta. Efst á blaði segir öflugan ríkisaðalan þarf til að fylgja eftir eigendastefnu ríkisins fyrir fjármálafyrirtæki. Einnig fyrirbyggja verður hagsmuna árekstra og orðspors áhættu. Þessar ábendingar eru í rauninni fyrst og síðast fyrir fjármála og efnahagsráðuneyti en bankasýslunar að sjálfsögðu til þess að taka til sín líka. Þannig að það er nú aðalega þannig að það sé ráðuneytið sem að þurfi að bregðast við. En það hefur að okkar viti ekki gesti þessa. Skýrsla ríkisendurskoðunar fjallar framkvæmd söluferlisins eins og það snýr að fjármála og efnahagsráðuneytinu og bankasýslunni. Nú hefur verið boðað að skýrslun verði fylgt eftir. Því miður það þannig að þær aðvaranir og sú gagnrýni sem að við setjum fram í okkar skýrslu meðal annars hagsmuna árekstra og orðsporsáhættu. Þetta eru bara hluti sem að hafa raungerst. Guðmundur segist ekki skynja það að Bankasýslan hafi tekið ábendingar í skýrslunu til sín. Ef að marka má þann málflutning sem að Bankasýslan var með fyrir efnahags- og viðskiptanefnd í síðustu viku, þá hefur hún engan lærdóm dregið af skýrslu okkar. En það mat Ríkisendurskoðunar að Bankasýslan hafi brugðist hlutverki sínu? Bankasýslan í rauninni sem framkvæmdar aðili þessa söluferlis, bara miða við þá gagnrýni sem við setjum fram í okkar skýrslu, hafi ekki tekist að standa undir því hlutverki sem henni var ætlað. Minnst 11 hafa fallið í árásum Ísraelshers í palestínsku borginni Jenin sem héldu áfram í dag annan daginn í röð. Þá særðust 7 í árás í Tel Aviv í Ísrael í dag sem Hamas-samtökin hafa sagst bera ábyrgð á. Í morgun ók ungur palestínskur maður bíl á mannfjölda í verslunarhverfi í Tel Aviv. Hann fór svo út úr bílnum og stakk nokkra með hnífi áður en vegfarandi skautan til bana. Minnst 7 særðust í árásinni, Hamas-samtökin segja árásamanninn á sínum vegum. Mísi hósef sé pigua kaze jarti átanu mi lamsík ba maavak selanu ba terror toe og pasút lo makir et rúha sel medinat Israel, lo makir et memsaltenu, et ezrachenu og et lochamenu. Ísraelski herinn hélt áfram árásum í flóttamannabúðum í Jenin á Vesturbakkanum í dag. Minnst 11 hafa fallið þar, allt ungir menn eða táningar. Anahu namshikh kechol shedarush kedei ligdoa et haterror. Anahu lo naafsher leJenin lachzor leyot ir miklat leterror. Að minnsta kosti 120 eru særði í Jenin og innviðir eru illa farnir. Erfitt að nálgast bæði rafmagn og vatn. Þúsundir hafa flúið búðirnar með aðstoð Rauða hálmanans. أخذوا الشباب وطلعوهم فوق على الثاني طابق وبعدين نزلوا عنا وسكروا الباب علينا قلنا لهم بدنا مي بدنا أكل للولاد قالوا لنا بسادر بسادر يروحوا ما يرجعوا
Kefa segist hafa séð sjúkrabíl fyrir utan og kallað á hjálp. Hermennirnir hafi í fyrstu ekki viljað hleypa þeim út. كلهم الصليب الاحمر انا بديش اطلع انا بطلعش الا تاخذهم كلهم كلهم خذوهم وطلعنا طلعنا اخذونا على مستشفى ابن سينا Það hefur verið róstur samt víðar á Vesturbakkanum og enn óvíst hvort átökin stigmagnist og breiði úr sér. Kreditinfo þarf að greiða 38 miljónir króna í stjórnvaldssekt fyrir að hafa sett hóp fólks á vanskilaskrá að beiðni smálánafyrirtækja. Forstjóri persónuverndar segir brotið hafa bitnað á viðkvæmum hópum og að afleiðingarnar geti verið alvarlegar. Persónuvernd sektaði 3 fyrirtækjum samanlagt 50 miljónir króna fyrir að hafa skráð smálánaskuldir ranglega á vanskilaskrá. Kreditinfo fær 38 miljónir króna sekt þá hæstu hinga til Málið barst inn á borð persónuverndar árið 2020 þegar neytendasamtökin kvörtuðu til stofnunarinnar. Brotið fólst í tvennu, má segja. Annars vegar var það þannig að til þess að hægt sé að skrá kröfu á vanskilaskrá þá þarf að vera ákveðin lágmarks höfustóll og í þessu málum að þá náðist ekki sá höfustóll sem þarna var 50.000 krónur. Hitt atriði að það vantaði upp á fræðslu fyrir þá sem voru settir á vanskilaskrá. Því fólk sem tekur smálón oftar en ekki í viðkomari stöðu en aðrir. Sá hópur sem lendir á vanskilaskrá oft sá hópur sem að ég á það kannski hvað erfiðast í íslensku samfélagi. Þetta fólk sem að stundum jafnvel þekkir ekki að jafnvel og aðrir að leita réttar síns og annað og þetta í rauninni það að verða á vanskilaskrá, að lenda á vanskilaskrá getur haft mjög afdrifaríkar og alvarlegar afleiðingar að fer með sig fyrir einstaklinga. Snarræði bílstjóra kom í veg fyrir að slys yrðu á fólki á Þingvallavegi í morgun þegar rúta varð al elda. Varðstjóri hjá Brunavörnum Árnessýslu segir farþega hafa komist klakklaust frá borði en að litlu hafi munað að eldur breyttist út í gróður. Upptök eldsins eru óljós. 25 farþegar voru í rútunni sem var á Þingvallavegi þegar hún stöðvaði skyndilega við aflageran að gamla Gjábakkavegi. Að sögn sjónarvotta var hún orðin al elda skömmu síðar. Sjónarvottur segir snarraði bílstjórans að þakka að tekist hafa bjarga farþegum og farangri skjótt frá borði. Rútan var nánast skjör ónýtt þegar slökkviliðsmenn komu á vettvang. Það aðeins vandasamt að slökku eldin hérna með miklu vatni því að við viljum ekki fá mengunina mikið í jarðveginn hérna þjókarinn. Þannig að við beðum eftir að kemi tankbíll og hérna einbyttum okkur að því bara slökka gróður þangað til hann kom og þá gátum við nota fróðu til að bara kæfa eldin svo við séum ekki að fá mengun mikið út um allt í jarðveginn. Og hvernig var ástandið á farþegunum? Var þeim ekki brugði? Jó, ég held að farþegunum hafa verið brugði, en þeir voru nú ótrúlega brattir þegar ég hitti á hérna aðan, sko. Það var nú ekkit svona engin mikil skelkun í þeim því að þau virtust nú að komist út áður en eldur var mjög mikil. Eyjólfur segir mikilvægt að halda sig frá gróðri þegar eldur kviknar í ökutæki. Ef að þú sérð að það að kvikna í bílnum hjá þér og hefur tíma til þess að leggja nú þá ekki kannski alveg út í kanti því að það enginn að fara að keyra fram hjá þér hvort sem er. Og það þá síður hætt að þú kveikir í gróðri eða þú ert á miðjum veginum. Bara stoppa bílinn og koma sér út? Stoppa bílinn og koma sér út. Rót þeirra óerða sem hafa valdið mikill eyðileggingu í Frakklandi liggur í nýlendustefnu landsins að mati sérfræðings. Söfnun fyrir fjölskyldu lögreglumannsins sem myrti 17 ára pilti síðustu viku gengur betur en söfnun fyrir fjölskyldu piltsins. Það orðið rólegra í Frakklandi nú þegar vika liðin frá því að lögreglumaður skaut hinn 17 ára Nahel Mersouk til bana við umferðareftirlit. Myndskeið náðist af atvikinu og í kjölfarði fylgdu kröftu mótmæli sem urðu að margra nátta óeirðum. Ég held að sé sko samblanda því að svona spyrst út á samfélagsmiðlum náttúrulega miklu hraðar heldur en svona mál hafa spyrst út fyrr en líka að þessi svona mál hafa komið upp mjög oft áður í Frakklandi þar sem að sérstaklega fólk af þessum sama uppruna Nahel eða af afrískum uppruna eða norðurafrískum að lenda í svona lögregluofbeldi og síðan ekkert aðhafst. Það hefur vakið upp spurningar og reiði hjá sumum að peningasöfnun gengur mun betur fyrir lögreglumanninn sem drap Nahel en fyrir fjölskyldu piltsins. Miðjan dag stóð söfnunin fyrir fjölskyldu Nahel í rúmum 369.000 evrum sem eru ríflega 56 miljónir króna. Á sama tíma stóð söfnun fyrir fjölskyldu mannsins sem drapan í tæpri 1,5 miljónum evra eða 222,5 miljónum króna. Franska þingkonan Manon Aubry hefur krafist þess að söfnuninni fyrir lögreglumanninn verði hætt og skrifar á Twitter að hún sendi þau skilaboð að það borgi sig að drepa ungan araba.
Ég held að rótin liggi náttúrulega í, það mjög mikill kerfisbundin rasismi í Frakklandi. Miriam bjó sjálf í Frakklandi skeið. Hún segir að oft séu þetta þegnar fyrrum nýlendu Frakka eða afkomendur þeirra. Nahel var að ættaður frá Alsír sem var undir stjórn Frakka allt fram til 1962. Og þau hafa flust til Frakklands trúandi á franska ríkið sem var búið að berja þeim í brjósti einhvers konar ást á og svo eru móttökurnar þegar þau flytja loksins til Frakklands þær að það lendir í jaðarsetningu og færri tækifæri heldur en aðrir þegnar Frakklands og það náttúrulega mikil gremja. Jens Stoltenberg ætlar að leiða Atlantshafsbandalagið í ár til viðbótar. Stoltenberg staðfesti þetta í morgun, en þetta í annað sinn sem ráðning hans framlengd eftir hann sagðist ætla hætta. Stoltenberg tók við sem framkvæmdastjóri NATO árið 2014. Hann ætlaði að hætta í fyrra og verða seðlabankastjóri Noregs, en ráðning hans var framlengd þegar Rússar réðust inn í Úkraínu. Allt bendir til þess að árið 2023 verði næst stærsta ferðamanna ár sögunar hér á landi. Eins og áður er náttúran helsta aðdráttaraflið og greinin hefur rétt hratt úr kútnum eftir faraldurinn. Það var hægt að njóta íslenska sumarsins betur en hér á Geysisvæðinu. Það eina sem okkur vantar er aðeins meiri sól. En hvað sem sól líður þá flykkjast ferðamenn hingað og þeim hefur fjölgað hratt á 20 ára tímabili frá 2002 til 2022, sexfaldaðist fjöldin og fóru tæpla 280.000 í rúmlega 1,7 miljónir og sú þróun heldur áfram. Árið 2018 var met ári komu erlendra ferðamanna hingað til lands, þá komu 2,3 miljónir og gangi spár eftir verða þeir litlu færri í ár. Spárum fjölda ferðamanna í ár munu öllum líkindum standast nokkuð, það bil 2,1 til 2 miljónir ferðamanna á árinu, já. Það er brjálega að gera, það er gjörsamlega brjálega að gera. Í enga leysumannum að þá og í prívat ferðanum, þá bara uppselt, einu orði sagt. Hvað vill fólk gera og hvað vill fólk sjá? Það náttúrulega náttúran fyrst og fremst. Well, today we're going to snorkel through the tectonic plates at the national park of the name I can't remember. So we're pretty excited about that. Yeah. Looking at some craters, this is pretty cool. Yeah. We didn't even know there was water in there, but it's good. We thought it was just going to be rocks, but pretty cool. Warum sind Sie in Island gekommen? Weil ich die Weite des Landes liebe, die grünen Flächen, die Bergen, diese Unendlichkeit und das Meer drumherum. Och vad ska ni göra? Vi ska titta på alla geotermiska områden. Vi ska åka längs sydkusten nu och vi har varit i Reykjavik. Och vad gillar du Island? Ja, jag gillar Island jättemycket. Jag tycker det är jättefin natur och alltså människorna är trevliga så det har varit jättekul. Det är mer och mer såna hverju degi núna hásumarið och det är såna bara hefur gengið bara eftir þessar spár sem hafa verið gerðar. Kanskje ánægilegt að vera svona að ráða ágætlega við þennan fjölda eins og Stóð að sé svona álagspunktar þegar það eru aðeins og mörg skemmtara skip í höfninni Reykjavík. Það svona mætti stýra því aðeins betur. Og fjölgun ferðamanna fylgir jú fjölgun starfa í ferðaþjónustu. 30.000 starfa í greininni og þar að verum 40% útlendingar margir með fasta búsetu hér á landi. Farandverkamanna fjöldin er ekki það hár. Mikil áhersla var lögð á uppbyggingu ferðaþjónustunnar eftir faraldurinn og það virðist hafa skila sér. Og Ísland raunni í toppnum á heimsvísu hvað varðar viðspyrnu ferðaþjónustu eftir faraldurinn. Evrópa það sterkust og Ísland sterkast í Evrópu. Fólk sem hefur átt heima á tjaldsvæðinu í Laugardal í Reykjavík hefst nú við á steiftu plani og iðnaðarsvæði í Bryggjuhverfinu. Íbúi smáhýsis telur að öryggi sínu sé ógnað. Borgin segir þetta einungis til bráðabirða. Fólkið bjó áður hérna á tjaldsvæðinu í Laugardal og hér eru ennþá ummerki eftir langtíma búsetu enda sum búin að vera hérna í nokkur ár. Fyrstum sinn þurftu þau að víkja fyrir túristum yfir sumarið en meðan heimsfaraldurinn geisaði og ferðaþjónustan lá í dvala fengu þau að vera allt árið. Þetta breyttist núna í vor og miðjan júní, mánuði eftir að leigusamningar þeirra runnu út, var þeim gert að fara. Íbúi sem fréttastofa ræddi við segir vistaskiptin ekki góð. Mig langar ekki heim á kvöldin og þegar ég kem heim þá dreg ég fyrir gluggana svo ég sjá ekki hvar ég er. Þetta er ekki góður staður. Þú saknar Laugardalsins? Já, ég miklu frekar vel þar. Enda það er skjól, það er grænt.
Það var ákvörðun fyrirtækisins sem rekur tjálsvæðið að fólkið fengi ekki að vera þar á sérsamningi í sumar. Það var heldur ekki minnst á slíkt í samningi fyrirtækisins við Reykjavíkuborg. Planið sem að fólkið nú á í eigu borgarinnar og stendur við gamla verksmiðju. Starfsmaður borgarinnar reddaði þessu til bráðabirða. Íbúar hafa ekki verið rukkaði fyrir aðstöðuna, þau komast í rafmagn og maður sem á húsi við hliðina veitir þeim afnotað hreinlætisaðstöðu án endurgjalds. Hér svo hreinlætisaðstaðan sem að íbúum svæðisins býðst og hér kalt vatn. En ekkit heitt vatn í bóði, þannig að það eru bara kaldar sturtur hér. Þetta algjörlega tímabundið úrræði og ekki vanlegt til lengri tíma litið. Íbúinn segir að fleirum líði illa, það sé mikill hávaði á svæðinu, rúður í verksmiðjubyggingunni við planið hafi brotnað í roki og þá séu ýmsir óprútnir að sniglast sem valdi íbúum öryggisleysi. Íbúar hafa stofnað samtökin hjólabúa og þrýsta á borgina að finna lausn bæði til skemmri tíma og lengri. Þetta bara eins og hverunur gata í Reykjavík nema við búum smara og hreyfanlegri. En við erum með allt frá ömmu rokk með kaffibollan og aflita og um bláa lokkinn í hárinu og svo erum við með veika afan þarna hinum megin og svo er þetta meira og minna bara fólk sem eru að vinna venjulega vinnu og fer á mótnar og kemur á kvöldin. Og hérna erum við berskjölduð. Borgin telur sér ekki lagalega skilt að útvega fólkinu sem sumt á lögheimili í öðrum sveitarfélögum aðstöðu en borgarfulltrúar hafa orðið varir við aukna ásókn í að búa svona og ekki bara af fjárhagslegum ástæðum. Við allavega helmingurinn sem ég pottið á viljum búa svona. Já, þetta lífstíll. Þetta lífstíll. Málið hefur velgst í kerfinu. Ég vonandi bara fá við niðurstöð sem fyrst svo að fólki viti hvar það getur verið næsta vetur. Svo flóknari pólitísk umræða hvort leyfa skuli varanlega hjólhýsabyggð. Þetta eitthvað sem okkur finnst að ég vera til á höfuðborgarsvæðinu og hvar þá og gætu sveitarfélögin sameinast það eða skipst á eða eitthvað slíkt. Það eru skiptar skoðanir sannarlega en fyrir mitt leyti þá tel ég ekki vera mitt hlutverk að ákveða fyrir fólk hvernig það lifi lífi sínu. Fyrsta skóflustungan að nýju húsi Heilbrigðisvísindasviðs Háskóla Íslands var tekin á lóði Landspítalans við Hringbraut í Reykjavík í dag. Húsið verður hátt í 10.000 fermetrar og þar sameinast nær allar deildir Heilbrigðisvísindasviðs í nýrri rannsóknar og kennslubyggingu. Áætlað að framkvæmdum verði lokið haustið 2026 eða eftir rúm 3 ár. Kaviar úr styrjueldi Ólafsfirði væntanlegur á markað. Framleiðandinn segir mikla eftirspurn eftir þessari munaðvöru en vinnslan krefst þolinmæði. Í gömlu saltvinnsluhúsi við Ólafsfjarðarhöfn svamla forneskjulegir fiskar í stærðarinnar kerjum. Fiskarnir eru styrjur sem voru fluttar frá heimkynum sínum í Kyrrahafinu. Nú tilheyra þær eina styrjueldi landsins hjá hinu norðlenska styrjufélagi. Þar eru fiskarnir ekki ræktaðir til átu, heldur tekin úr þeim hrogn á 2 ára fresti. Úr hrognunum ýmist búin til kaviar eða framleitt seiði. Mér hugnaðist það aldrei að fara að slátra fiski sem hefur búið að koma upp í þessa starf með ærnum tilkostnaði. Þetta fiskur sem eru útrýmingarhættu, þetta eru náttúrulega bara syndandi steingeringar. Og einmitt þess vegna ólöglegt að veiða þær til matar. Eftir spurn eftir fisknum og hrognum hans gekk svo nærri tegundinni að hún var alfriðuð 1982. Hvað þurfa þeir til að líða vel í svona aðstæðum? Það náttúrulega bara eins og með allt fiskeldi, það gott vatn, rétt hitastig, rétt fóður, rétt lýsing. Styrjur eru engin smá dýr, svo stærsta í eldinu í Ólafsfirði um 125 kíló og 180 cm löng. Fiskurinn þarf að ná 6 ára aldri til þess að hægt sé að taka úr honum hrogn. Það leggjast hérna, við leggjum með hérna á bakið, það bara strokið yfir vömpinu og hérna sem það trognunum sagnaðu saman. Kaviarinn sem á reglum samkvæmt kalla kaviar, aðeins af því hann kemur frá þessari fisktegund, tekur talsverðan tíma að framleiða. Kaviar sem var búin til í apríl býður enn fyrstu formlegu smökkunar. Það ekki fyrir nú í byrju næsta mánu að við munum vera með smökkun og gefa þá matreiðslumönnum tækifæru að bragða á kaviarnum. Framleiðslan hefur verið styrkt að framfara sjóði Ólafsfjarðar. Nýverið hlaut félagið svo rúmar 8 miljónir króna úr nýsköpunarsjóðunum Lóunni en það var annar hæsti styrkurinn sem veittur var í ár.
Ívar Kristoffersen, 102 ára norsk stríðshetja og fyrrum fallhlífarstökkvari, var nýverið elsti maður sem svifið hefur í lóðréttum vindgöngum. Fjölskylda Kristoffersen segir hann aldrei hafa látið aldurinn stöða sig, nýja það að þurfa að nota hjólastól. Þau fylgdust með honum reyna við heimsmetið og höfðu flest meiri trú á honum en hann sjálfur. Það vel ekki Det tror ikke du på. Når du ser på meg, så tror ikke du på det. Jeg tenker han klarer det der utmerket godt. Det går helt fint. Hva kommer bilene? Vi klarte det! Gjorde det! Ja, vi gjorde det! Jeg klarte det, men jeg var det så litt. Jeg veldig imponert av han. Jeg tror ikke jeg hadde fått det til. Det veldig kult at jeg har en oldefar som har satt verdensrekord nå. Og það veðri, norðlæg átt við að 5-13 metrar á sekundu. Það verður súld eða rigning með köflum norðan og austanlands en bjart viðri suðvestan til. Hiti verður bilinu 3-16 stig og það verður hlýjast á suðurlandi. En Sigurður Jónsson veðurfræðingur, hann fer nánar yfir veðrið næstu dag að loknum íþróttafréttum sem Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sér í kvöld. Það var hart barist til leik KA og Breiðabliks í undanúrslitum bikarkeppni karla í fótbolta á Akureyri í dag. Elsta tennismót heims, Wimbledon mótið hafið og það svo sannarlega allt undir og mikið lagt í umgjörðina. Og spennan var mikil á endasprettunum á fjórðu dagleið Frakklandshjólræðana, Tour de France. Þetta var fleira í íþróttum hér eftir fréttir. Ári kveðum ykkur rétt að renni við það sem var helst í þessum fréttatíma. Ríkisendurskoðandi segir að fjármálaráðuneytið hafi ekki brugðist við ábendingum embættisins Íslandsbankasöluna og að stjórnendur bankasýslunar hafi ekki dregið neinn lærdóm af því sem fór úrskeiðis. Hamas-samtökin hafa sagst bera ábyrgð á árás í verslunarhverfi Tel Aviv í dag þar sem sjö særðust. Árásir Ísraels hers í Jenin á Vesturbakkanum héldu áfram í dag annan daginn í röð. Persónuvernd hefur sagt að Creditinfo tæpar 38 milljónir króna fyrir að setja fólk á vanskilaskrá fyrir smálánaskuldir. Brot fyrirtækisins bitna á viðkvæmum hópum og afleiðingarnar eru alvarlegar, segir forstjóri Persónuverndar. Tugir ferðamanna áttu fótum sínum fjörað launa þegar rúta varð alelda á Þingvallavegi í dag. Engan sakaði en rútan gjör ónýtt. Fólk sem áður bjó á tjaldsvæðinni Laugardal í Reykjavík hefst nú við á iðnaðarplani við Sævarhöfða. Borgarfulltrúar segja þá lausn aðeins til bráðabirgða. Og næstu fréttir þær verða í sjónvarpinu og útvarpinu klukkan 10 kvöld og við verum okkar rúf.is eru færður allan sólarhringin en þessum frétta